Ҫанталӑкӗ ӑшӑтсах пырать. Хӗлӗпе пухӑннӑ юр, пӑр ҫурт тӑрринчен ӳкес хӑрушлӑх ӳсет. Вӗсем ҫын сывлӑхне пысӑк сиен кӳме пултараҫҫӗ. Ҫуртсен таврашӗнче асӑрханса ҫӳремелле, пӑр, юр персе анма пултарать-ҫке. Эпир пӗтӗм управляющи компани ТСЖне ярса панӑ ҫырусем ҫав крышисене тасатмашкӑн сосулькӑран, пӑрсенчен, юрсенчен. Управляющи компанисен ТСЖсем ҫине, управляющи компанисем ҫине пирӗн лицензионный требовани вӑл иккӗмӗш частьпе 14.1.3 кодекс админправонарушений вӗсем ҫине 50 пинрен ытларах пулать. 50 пинтен пуҫласа тата ытларах вӑл должностном лицам ҫине. Пӗрлешӳсен штрафӗ вара 5 хут ытларах пулӗ, 250 пин тенкӗрен пуҫласа. Районсемпе хуласенче тӑрӑсене юртан тасатма пуҫланӑ ӗнтӗ. Сывлӑха сиен кӳрес мар тесен ҫынсен асӑрхаттаракан хӑюсем курсан айккинчен иртсе каймалла. Анчах пурте хӑй тивӗҫне пурнӑҫлама васкамасть иккен. Чӑваш Ен тӗп хулинче управляющи компанисен ӗҫӗсене вӑхӑтлӑ пурнӑҫламанран 49 ӗҫ пӑхса тухнӑ. Вӑл шутра тӑрӑсене пӑртан тасатман пирки те. Ҫӗнӗ Шупашкарта акӑ юр йывӑрлӑхне чӑтайманран ача сачӗн пӑлтӑрӗн тӑрри персе аннӑ. Телее никам та шар курман. Халӗ ку пулӑма Чӑваш Республикин прокуратури тӗрӗслет.